Ko ēnei kōrero nō konei, ko tēnei hapū e noho nei o roto ko Te Whānau a Rūtaia o Te Whānau a Apanui. Me taku mōhio anō, ka huri atu ki tētahi atu rohe, he rerekē ngā kōrero kei reira, rerekē paku nei. Engari kua kite ahau i roto katoa i ngā rerekētanga, Kei reira tonu e mau ana te taura e whakakotahi ana i te katoa. Ko taua marama anō ka titiro te katoa, ko taua tai anō ka titiro te katoa, ko taua pīpīwharauroa anō ka whakarongo te katoa, ko taua riroriro anō ka whakarongo te katoa. Engari, nā te mea he rohe kē, he rohe kē, paku nei te rerekē o tā rātou whakamāori. Nā reira, kei te kōrero tātou mō ngā tohutohu, mō ngā kōrero, mō ngā whakarērenga iho a ngā mātua tīpuna o tēnei rohe anake, mai Tihirau ki Te Taumata o Apanui. Ko ēnei ngā kirikiri kei te kohikohi e Mao ki te kōtiro nei i runga i te tātahi o Ōtūwhare. Anei, anei ngā kirikiri tika hai mahi i te tāpapa kūmara. Titiro, he āhua pakupaku ngā, ngā kōhatu o roto. Koia nei ngā, ngā kirikiri tika, koinei ngā mea kei te whakahoki e māua ki te kāinga ki te mahi i te tāpapa. Ka whiti mai te rā i te ata, ka mahana ēnei, ka mahana ēnei puta noa, right through, ka mahana ēnei. Ko ēnei, ka mahana a waho, ka makariri a roto. Nē. Ka tō atu te rā, ko te mātao o roto i ēnei, o ēnei kōhatu, ka ngaro te mahana o ēnei kōhatu, ka ngaro wawe. Mehemea ko ēnei e puru ana ki ērā, ka pēnei, fluctuate. Nē, the heat retention is not the same as these. Tīkina ai e ngā mātua tīpuna ngā otaota o raro i ngā rākau i ērā wā, nō te mea he nui te wai kei roto i ngā otaota o raro i ngā rākau. Kāre e tīkina ana ngā otaota kua āhua marokeke. Engari ko te mahi a ēnei, ki te pirau ēnei, ka puta te mahana. So although we're using lawn clippings now, it's a substitute for what they did in traditional times. Ka uhia wera ki te oneone. Ko pai tērā, ko nui, ko nui, ko nui, ai. Ko ngā otaota ki raro, kia pirau ngā otaota, ka puta te mahanatanga. Ka whakamahanatia a raro, ka purua ngā, ngā, ngā kirikiri ki runga, engari ko tō rātou mahanatanga i haramai kei te rā. But the two of those heat sources will ensure a constant temperature here all day, all night. And that's the temperature that'll say to these seeds, wake up, it's time to throw your sprouts. On top of this, a layer of soil. I a rāua e mahi ana i tērā, na titiro mai koutou ki tēnei, ki tēnei kūmara. When the kūmara grows, grows, it grows downwards. Ngā ira, ngā pūtau me ngā kai. Kai tēnei wāhi o te kūmara, kai runga nei. Nā reira, ka puta katoa ake ngā tipu mai i te pito ki runga. Ko te mahi a te tohunga he titiro ko tēhea a runga o te kūmara, ko tēhea a raro. Nē? The placement of our, ma, of our tāpapa kūmara was deliberate. Nē? We placed it here because the morning sun comes over those trees first thing. We pulled our tāpapa out here to catch the first rays of the sun. Me pērā, kia kite ai a tana māhunga i te tuatahi, kei reira hoki ngā tipu e noho ana. Whiti mai ana te rā, mahana ana konā, puta ana ngā tipu. Mehemea ki te pare, ki te huri, ka mahana kē ko te tou. Karekau he tipu i reira. Arā, ka waiho pērā i wērā. I want to invite people to come and get the red kūmara and lay them down. Kia tika tonu te tohu ki te rāwhiti. Hei te tika. He mahi tohunga tonu. Pēhia, pēhia atu kia, kia hou atu ki roto. Āe. Kua uhi ki te oneone ināianei. Kei te mōhio koutou ki ngā kōrero mō te mauri, mō, mō Tāne-nui-ā-rangi i kake ai ia ki te tihi o Mānono ki te tiki ngā kete e toru. Ana, he mahi anō i mahia e rāua ko Io i mua i tana hokinga mai me ana kete e toru. Ka tonoa a Tāne-nui-ā-rangi ki a Io Matua Kore. Ka tae au ki, ki Papatuanuku hei te wā ka tangi mai au ki a koe, mō ngā karakia, mō ngā inoi kia tukuna mai e koe ngā manaakitanga ki a au. Ka hōmai ngā whatu e rua nei, e Io ki a, ki a Tāne. Ka kōrero a ia, Ka hanga koe i tō whare. Ki te kore he whatu i reira, kare ū. Ana, ko tā mātou kōhatu mauri nō, nō Whakaari. Koinā te, te kōhatu hei pupuri te, te mauri o, o te tāpapa nei ki te koko nei takoto ai ki roto i tana kete, ā, kia tukuna mai e, e, e ngā atua ā rātou manaakitanga ka noho i roto i tēnei kōhatu, ā, ka mau ki roto i te tāpapa nei e ai ki ngā tohutohu a ngā mātua tīpuna kua ngaro rātou ki te pō. Ināianei me, me whakatakoto i te mauri. Ko Rongo e whakairia kia mau, kia tīna, haumi e, hui e, taiki e. Nehua kōtiro, nehua, nehua, nehua. Kua tika ngā tipu o te tāpapa ki te muru, ā, kua whakapiri ki ngā tangaroa. Te wāhanga whānui o te marama e tika ai te whakahaere i te mahi rumaki. Kua tae ki te wā e tika ai ki te muru i ngā tipu ki te hari ki te māra. Ā, tuarua hoki kua tika mai te māra, kua oti te māra i te keri, kua whakapai katoatia, kua whakaawaawatia. Engari, ko te, ko te mahi tuatahi e wehea ana e ō mātou mātua tīpuna ki ngā wāhine pakeke. Ko rātou ngā mea e noho ana i te taha i te, i te tāpapa, ko rātou ngā mea i muru. Ko rātou ngā ringa tūpato. Ā, ko tā rātou mahi he kawekawe mai i ngā tipu kua murua, ā, ki a mātou kei roto i te māra ko mātou ngā kairumaki. Engari i mua i te, te haerenga mai ka murua, Ki rō paepae, ana, he wai me te oneone kai roto i te paepae rā. Ka haria mai ki a mātou hei te tangohanga ake ki waho kai te mau tonu ngā, ngā paru mākūkū ki runga i ngā pūtake o te tipu, ā, koinā tonu hei, hei āwhina i a ia ki te ora i te rā tuatahi, i te rā tua, tuarua, i te rā tuatoru. Kia whiti mai te rā ahakoa maroke ngā rau, Engari, hai te ata pō, a ka oho ake anō ngā rau, ā, ka whitingia e te rā, ka maroke haere anō, ka hingahinga haere, ka, ka moemoe haere, ā, hai te pō, ka ohooho ake anō. Ana, ko, ko te wā e muru ai, ka āta tirohia ngā mea kai te pai, kai te pakari, ka waiho atu i ngā mea kai te pakupaku, kei te hāmā tonu te tae, kāre anō kia tino pakari, ā, ka waiho atu i a rātou ki reira he wiki pea i muri iho ka, ka tika ērā mō te murunga tuarua. Tuatahi, ko tētahi o ngā mahi e mahia ana e ō mātou mātua tīpuna he tatari ki te tai whakakī. Ā, ko te mātauranga kei muri i tērā, ka, ka hoki haere ake te waiū o Papatuanuku ki runga. Kua tae ki te wā tika. Ko te kaimahi tuatahi ko te kaiwhiuwhiu, ā, ka tango ake ia he pū tipu mai roto i te paepae, ki roto i tana ringa ka haere i mua i te kairumaki, ko tāna mahi he tuku haere i ngā tipu ki runga i te rārangi, i te wāhi kua whakaawatia, ana, kia tika tonu tana tuku haere, nō te mea ko te kairumaki kai te haramai, tūpono ana he tipu, rumaki tonu atu ki reira. Kāre he, he tirotiro a te kairumaki nō te mea kai te tūohu. Ko te tangata kei te kite i te ahu o te māra ko te kaiwhiu. Kia tika tonu tā rātou titiro pēhea te tāwhitiwhiti, kotahi hīkoi. Engari, he hīkoi me kī he hīkoi poto. Kaua e tawhiti rawa ki mua i te kairumaki koi maroke hoki ngā pūtake i te rā. Me kī kotahi e rua tipu ki mua atu i te kairumaki. Nā reira ka mahi tahi te kairumaki me te kaiwhiu ā tae noa ki te mutunga. Ko ngā tipu pai, kāre i tino rōroa mātatoru tonu, he ngāwari ērā ki te rumaki. Nō te mea kāre e tino hōhonu kua tae ki tōna hōhonu pai. Ana, ko ērā o ngā tipu, ka whakakaongia wērā he pūpū anō tō rātou, kia noho ōrite ai. Ana, ka nanao atu i te, te tipu, i waenganui i te tokonui, te tokoroa, ngā pūtake, a raro o ngā pūtake, ārahi tonu atu ki roto i te oneone, mā waenganui i ēnei, i te tokonui, te tokoroa, ka puru i te tipu, i raro o te tipu ki kō, ka kōtē, Kātahi ka ārahi atu ki roto i te oneone, ka whai atu te tipu i ēnei matimati e rua. Ana, he rerekē anō te rumaki i ngā tipu rōroa. Anei te tikanga a mātua tīpuna ka pōkaingia rātou, ka whakapiko rānei, ā, ka rumaki anō. Engari, ka noho te, te mutunga o te pūtake kia āhua runga. Kai reira hoki ngā kūmara e puta ana, kai tēnei taha, kai tērā taha. Mehemea ki te haria ki raro rawa, ka mutu kē atu ngā kūmara ki raro rā anō, ana, kua kore e tipu pai, nō te mea kai raro kē o te puke, kai konei kē, kāre i waenganui nei. Koinei hoki te wāhi pai hei whakatipu i ngā kūmara ko, ko waenganui o te puke. Ana, kai, kai te paenga anō tētahi o ngā, me kī o ngā matakite o te whānau e titiro ana ki te āhua o te hora o te mahi. Hei te mutunga o te mahi, ki te tika te whakahaere o te mahi ka, ka kitea te ātaahua o te toro atu o ngā, ngā tipu ahakoa pēhea. Te titiro koe ki te tonga e haere ana, ki te titiro ki, ki te raki, kare kē e ngaro te ātaahua o te mahi. Koirā ngā kōrero mō te ārahi i tēnei mahi mai te tāpapa me ngā mahi a tēnā, tēnā, tēnā ā tae noa ki te rumakitanga, Ā, ka whakatā i te pae. I te mutunga, ka tatari mō ngā taru. Ā, kia kōrero tātou mō te āhua o te hangarua. Ā, kua whakamātautia e mātou o te whānau Rūtaia nei te whakahoki mai anō ngā mātauranga o te hanga o ngā rua o neherā. I kite mātou i a mātou e tamariki ana i ngā tau 40, 50, 60, i ērā wā, i tipu ake mātou i te wā e hanga ana e ō mātou mātua tīpuna he, he whare pēnei mō ā rātou māra kūmara. Ana, ko mātou tēnei e, e, e whakamātau nei ki te whakahoki mai ngā mātauranga nei. Ā, ko tō, tā mātou rua e tū nei, i whai i ngā mātauranga a ngā mātua. Ana, nō te tatūtanga kei a mātou te mātauranga, ā, ka tīmata te whakatikatika i ngā waka, i ngā whakatakoto i te hōtaka mō mea tātou ka hui mai anō, ā, ka haere ki te ngahere. Ā, ko tāku mahi me taku tama he haere i mua i te iwi ki te kimi kai hea ngā rākau e tū ana, me haere ki hea, ka taea anō rānei ngā waka ki reira. Ā, he kimi tohunga me ngā kani mīhini hei, hei tautoko i te mahi kia tere ai te hinga o te rākau, te aha. Ngā wāhi he tikanga e tare e mātou ka purihia. Ā, ki te mihi ki ō, ki ngā rākau o tō mātou ngahere, ā, i mua i te turakitanga, kia tukuna he karakia. E te urunga tapu a Ranginui e tū nei. E te urunga tapu o Papatuanuku e takoto nei, tēnei rā ngā uri o te ira tangata, ā, e tuahu nei tōu, tō kōrua aroaro i tēnei ata, ki te whakamoemiti, ki te whakawhetai, ā, ki te tono kia tukuna mai ēnei taonga, ā, hei whakaea i ngā moemoeā o te whānau. Nā reira, haumi e, hui e, tāiki e, tēnā koutou. Ana, ko tērā, ko te kaponga. Te rākau e tangohia mai ana i te ngahere e ngā mātua tīpuna hei hanga i te rua. Ko te rau o tērā o ngā kaponga tērā e mau ra i runga i ngā poraka o ngā ōpango. Ā, kāre tēnei e ngaro nā te mea he mā a raro o ngā rau, te pirata o raro o te rau, ā, ko tēnei te kaponga. Nā, ka tukuna ngā, ngā toa ki te turaki, ki te kimi pēhea te roa, ka tārai haere ngā rākau ki runga i ngā taraka, ka hoki ki te wā kāinga. Ana, i pērā tā mātou kawenga i tērā wāhi o te mahi nā te katoa. Nā te mahi tahi i runga i te whakaaro kotahi, ngā tāina, ngā tuākana. Ka noho rātou ki te mātakitaki i te āhua o te kari, he tūnga rua kūmara, ināianei mā te mīhini e mahi. Engari kite rātou e karia ana ki roto i te taha, te taha o te maunga. Ā, me ngā whakamārama a mātou, ngā pakeke, ahau me aku tuākana, me aku tuāhine, me ō mātou karangarua, te, te tikanga i hangaia. Ā, ki roto i te, te taha o te maunga, kia noho ai a, ko Papatuanuku tonu hai pupuri te mahanatanga ki roto i te rua tae ki te wā e oti ai e te hanga. Tahuri ake mātou nei ngā kaihanga ērā momo whare tawhito, ā, ka tīkina atu ngā pou o te mira. Ka heke mai te heke ki konei, ka mau ki. Ngā momo tokari i mahia rātou ki roto i a rātou rākau, ā, ahakoa he, he paina i tēnei rā, engari he, he tōtara i ērā wā ngā pou, ngā pou koko, ngā pou o mua, ā, ki taku whakapae, mehemea ki te tarea rātou, ka kimia rātou he, he akeake, nō te mea he rākau mau roa tērā e kore e pirau wawe, he akeake, he tōtara. Ngā rākau mau roa. Ko te tōtara pea te mea tuatahi, nā te mea he ngāwari te tapahi ngā tokari. Ko te akeake hoki e pēnei tonu i te maitai nei, he uaua ki te mahi te tapahi. He pai kē hai pou noa iho ngā akeake. Ka mahia ngā pou, ka mahia ngā tokari hei pupuri te heke mai te tāhū ki te pou koko. Ana he rerekē te tokari o tēnei i te tokari o tērā. Me tuhituhi anō ēnei mea kia mau ai ai ngā whakatipuranga. Kei roto i ngā tuhituhinga e kōrerotia ana, e tuhia ana arā he ngutu manu tērā. Nō te mea he āhua pēnei tana hanga, ā, ka awhe atu ki runga i te, te, te tāhū. Koirā te ngutu manu. I ingoatia rātou tērā momo tokari he ngutu manu. Ā, ko tēnei e tū nei te poupou, te ūnga mai, ā, ka ingoatia rātou ko te aroaro tēnei o te wahine, ko te ura tēnei o te tāne. Ana, me kimi e koutou ngā rākau pēnei i tō tokonui nei te nui, tō mānuka nō te akau, ka hari mai. Ka tapatapahi ki te rōroa e hiahia ana koe ki te hono i ngā rākau e rua. Tirohia pēhea te mātatoru o ngā rākau e rua, ka tapahi tō, tō mānuka kia ōrite. Kia tuwhera a runga, kia tuwhera a waenga, me raro. Engari kaua e paoa kia puta rawa. Ko runga noa iho me raro. Ka tiki anō i tētahi o ngā wāhi mānuka kei reira hei pou ki waenganui i te wāhi kua huakina. Ka wiri he puare ki roto i ngā rākau e rua. Kia oti te puare ka puri tō ngira rākau ki roto, ka paopao haere i tērā o ngā rākau kia tuwhera a runga, kia tuwhera a raro. Kore, kore ana te whare e neke i muri atu i tērā. Ka mahi e mātou tēnei whare, kōrero nei mātou nā te ngira rākau katoa. Ko tēnei wā, ka haria mai e rua o ēnei momo rākau, kaponga, ka tapahia waenganui kia takoto rāua e rua, ka tangohia ngā kiko o waenganui o ngā rākau nei. Ko tā rāua mahi he ka whakatakotongia rāua ki, ki, ki Papatūānuku, ki te wāhi kei reira te oneone e takoto ana, ko tā rāua mahi he pupuri i tērā o ngā pito o te heke. Engari, i mua i te whakatakototanga i ngā mea, i ngā heke, ka haere anō tōna tangata mōhio ki te tārai i ngā tapa. Kia pai tonu te hanga i ngā tapa, kia pai ai te noho piri, kia kore ia e puta te mahanatanga ki waho ā tōna wā. Kei te pūtake o te kaponga e whakarapa ana ētahi wāhi o te tinana o te, o te kaponga, ā, ki te tangohia, ka whakamahia ēnei wāhi hei whakakīkī haere i waenganui i ngā heke, ā, ka ingoatia e, e rātou mā ko ēnei ngā huru. Ā, kia oti tērā te whakatakoto i ngā heke, he kimi kei te pēhea te hono a ngā heke, mehemea kei te pai tā rātou honohono ki a rātou. Ā, e kitea ia tērā me tahu he ahi ki roto, ki roto i te rua kua tata nei te, te oti. Ka titiro, ka puta ki waho, ka titiro e puta ana te auahi i hea. Ā, ka mōhio koe, kāre i te tino piri te takoto a wērā heke. Kei te āhua wehe. Hei reira, ka tīkina anō, ka tapatapahia mai ngā tapa o ērā o ngā, o ngā heke, ka whakatakoto haerengia ki waenganui hei aukati i te auahi e puta rā. Ka tae mai ki te wā o te mahi i te kūaha, Ka, ka here mai anō mā te pine rākau ki tērā wāhi o te whare. He ngahau te, tā mātou mahi mō tērā wāhi nō te mea he ngāwari. Pai noa te tārai te rākau kia tika te noho mai i roto i te koko. Ano ka, ka here atu i tēnei taha, ka here mai i tērā taha kua mau. He mahi motuhake anō kai reira hai whakaoti i mua o te whare. Tuatahi, mā ngā mea mōhio i tārai mai anō i te kaponga, ngā, ngā rākau mō mua o te, mō ngā taha o te kūaha me runga o te kūaha. Ana, he momo rākau anō wera. Tā rātou kupu whakamahi ko te pērana. Kotahi anō te mahi i mua atu i te haerenga ki te repo, he mahi i ngā harakeke hei herehere i ngā pūpū raupō. Nā, ka tango i te rau o te harakeke, ka kōrero mō ngā wāhi o te rau o te harakeke. Ā, ka whakapiri ngā i ngā taha e rua o te harakeke. Ko ngā wāhi o tēnei rau harakeke kei te hiahiatia hei hari ki te repo ko ēnei. Ko tēnei wāhi ka tango i waho te o te rau o te harakeke ka waiho. Kua tangohia te tuarā, kua tangohia ngā tapa, ka toe mai ko waenganui. Ana, ka tīkina tērā, ka whawhati whakamuri, ka, ka, ko te ingoa tērā he tākiri. He tango mai, mai i te rau matua. Ka whakapiko mai, ka kōtē ma te tokonui, ka tākiri whakamuri, ā, ka puta ngā muka. Ka huri i tērā taha, ka whawhati mai anō i tērā taha, ka tākiri, ka puta ngā weu, ka puta ngā muka, ka waiho. Ka taka i tēnei, ngā toenga mai ka pōkai, ka here, ka whakahoki ki te, ki ngā pūtake i runga i tēnei whakaaro hei, hei, hei whāngai anō i te pūharakeke. Āe, he mahi ngāwari noa iho te haere i te repo. He tokorua anō te mahi a te tangata. Ko te kaitapahi ka hoatu ki te kaipupuri, ki te kaipupuri kia kī ngā ringaringa i te, i te raupō, ka hari atu ki te oneone maroke, ka noho ki reira. Ka tango i ngā harakeke kei runga i te tātua, kua here i mua, kua here i muri. Ā, ki runga i te truck. Ka tae katoa ngā pūpū raupō ki te kāinga, ka hua whakatakoto mō ngā rā e rua kia āhua maroke. Ka waiho tonu e herehere ana, kī ana rātou kia pau ai ētahi o ngā wai o ngā raupō ki waho. Kō mai tēnei, ka hoatu anō e rātou he pūpū raupō ki waho ake i tēnei. Ka whakapiri haerengia ki te taha hei aha, hei pupuri anō i te mahanatanga ki roto. Ka, ka, ka hereherea he pūpū raupō āhua, kāre tunu nunui engari āhua pakupaku iho i ngā mea kei runga i, i ngā heke. Ana, ko tērā, koirā ngā mea whakatūtū haerengia ana ki mua, ka hereheretia, he mahi tohunga anō kai roto i te pupuri i ngā, ngā raupō kia mau tonu ki waho i ngā pērana, ā, kia kore ai e makariri te whare. Ā, hai konei ka tīkina anō e rātou ētahi o ngā rākau i kohia nei i te akau, ā, ka tapahia kia rite te, te roa mai tētahi taha o te, o te whare ki tētahi taha i runga ake i te kua. Ko te mahi tohunga i tēnei wā he tuitui, he tuitui i te, i te, i te muka, i te taura muka, ā, kia kuhu ki roto rā, Ka huri mai mātua o te kaho, ka hari atu tēnei ki roto rā kia noho ngā pito e rua ki roto. Hei te wā e whakakikī ai, ka kūmea mai te kaho o waho, ka pupuri ngā raupō. Ka whakakikī ki runga i te kaho o roto. Koira te mahi nui ināianei he, he titiro mehemea ka tarea te pupuri te mahanatanga kia ori te pō ao, pō ao, pō ao. Ana, ko tētahi o ngā huarahi i mahia nei rātou, ka waiho, e, ka waiho, ka waiho rātou he puare ki runga o te kūaha. Me te māra he, he, he hiki a mua o te tāhū. He roa kē te pou o mua, he poto tō muri. Nā reira kai te hiki. Nā reira ngā mahanatanga kai roto i tēnei whare, ka tae ki te tāhū, ka whai haere i te tāhū, ka puta. Ka puta i te puare kei mua, kei runga ake i te kūaha. Ana, mehemea kei te kaha rawa te wera, ā, ka tukuna e rātou taua haukū kia puta ki waho. Mehemea kei te kaha rawa te makariri, Ka whakametia kia puni taua puare rā, kia mau ai ngā, ngā mahanatanga ki roto i te whare, kia kore e puta ki waho, ana kua hiki anō te, te mahanatanga. Koinei a rātou na tikanga i tō rātou wā, hei pupuri kia ōrite tonu te mahana. Tatari ki te wā e karanga ai a ngā kaihanga i te rua, e, haria mai ngā raupō, ana kua haria atu ngā raupō. Wāhi ngahau tēnei o te mahi. Kātahi ka auta ki runga i ngā heke, kia mātatoru tonu. Mātatoru, kāre hoki he utu o te raupō. Mehemea kāre he mātatoru, ā, ka tono anō ki te tiki raupō anō kia whakahoki mai, kia noho mātatoru tonu. Ngā heke, me ngā mea ki runga, ki runga o te tāhū, ka whakatakoto anō ki reira. Kia ngata te hiahia o te kaiwhakahaere i te mahi me kī, kua tika te mātatoru o ngā wāhi katoa, kua, kua takoto he raupō ki ngā wāhi katoa, kātahi anō ka karangatia rātou me ngā kāheru hei whakahoki mai ngā oneone, hei uhi. Ko tēnei hoki te whakamutunga. Ana, i runga i ngā whakatakotoranga o te mahi, ko tēnei te wā hei whakakao mai te katoa. I tēnei o ngā wā o te mahi, ko te mea e tare ana. Ko ētahi atu wāhi o te mahi, kore e tare ana. He whakauru mai i ngā mea kāre i tino mahi te mahi engari i mātakitaki noa, kua katoa rātou ngākau, kua hau tētahi i reira e mahi ana. Tamariki, tamariki pakupaku, tuahine, tungāne, nga pakeke, ā, ka mahi tahi katoa rātou. Ko te mahi a te oneone me ngā raupō he whakaheke i ngā marangai ki te taha, kia kore ai e taka ki roto i te rua, ka mākū ngā kai o roto i te rua. I tēnei wā kua, kua kari, he awa kari, te taha o te rua hai ārai atu i ngā marangai, ka mākūkū te oneone. Nā reira, kei tēnei taha o te, o te rua, kei, kei ngā taha e rua he awakari hei ārahi i ngā marangai. Ana, hei te taenga atu ki mua, kia kore ai e, e kotiti ki roto i te rua, ka, ka whakatūngia he pātūtū. Pērā, hei ārahi atu i te marangai ki tawhiti. Ana, koinei te, te wā pai mā ngā mea hiahia ana ki te whakatāhua i te pātūtū o mua. Ā, ka oti ngā awakari hei ārahi i ngā marangai, ka hoatu i te mahi ki a ia, ka haere i te tiki i āna rākau, ka whakatakoto haere, whakakīkī haere, kia, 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 kia ātaahua ai te mutunga o te mahi. Ka whakatipu he karaehe, ā, kua tāhua. Ēnei mea katoa he whakaotioti te mahi, he whakatutuki kia, kia ātaahua ai te mahuetanga atu o te mahi. Ka noho mahana ngā kūmara nā te mea he tika nō tā mātou hanganga i te whare. Ki te hē, ka puta te mahanatanga ki waho, ka mātaotao ngā kūmara, ka kūwhewhe, ka pirau. Nā reira ka mahi māua ko taku kōtiro i tētahi mutunga wiki ki te hanga i te kūaha ka oti. Tere noa iho te oti. Ā, kua hanga atu, kua, kua kati. Ehara i te mahi noa iho, engari he taonga, he taonga ātaahua. I mua i te hauhaketanga, ka kōrerorero ngā pakeke o te whānau, koroua kuia, ka kōrerorero rātou ki te whakatatū mō āhea ka hauhake te māra. Ā, ka titiro rātou ki ngā momo tohu katoa. Ka huihui katoatia rātou ēnei tohu, ka whakaarotia rātou, ka tirohia. Kei te toe tonu te raumati, kāre anō kia tino tae mai te hōtoke, nā reira, 10 rā kei mua i a tātou hei hauhake mā tātou tā tātou māra kūmara. Ko te mea nui rawa atu he hauhake i te māra i mua i te taenga mai o ngā kino o te mātaotao. o ngā kino o te hōtoke, ngā marangai, ka mākū te oneone, ka mākū ngā kūmara, kua kore e whiti te rā hei whakamaroke ngā kūmara. Ka huihui mai te whānau whānui ki te āwhina. Mā te nui o te ringaringa ka ngāwari te mahi. Ko te mahi tuatahi he whakawātea i ngā, ngā rau kūmara, he whakawātea i ngā kāwai. Kia tarea atu ai te, te kari a ngā kūmara. Nā reira, tangohia ngā kāwai kei te waiho i korā nō te mea e mahi tā rātou te pō, he uhiuhi ngā putu kūmara kei taungia e te haukū. Hei āpōpō ai te ata ka tangotangohia anō ngā kāwai kūmara nei, ka mahi anō te rā i tāna mahi i te whakamaroke. Ai i ngā wā o mua i tōku rongo kōrero mā te kō e hauhake ngā kūmara e huri poki kia tarea ia te tango mai ngā kūmara. Ai tēnei wā, ā, he taputapu hou tā Te Whānau-a-Apanui, he pāoka te ingoa, ā, he maitai e kore e whati, kore e pakaru, he ngāwari ki te tiki atu i ngā, i ngā whānau, te pāoka a tēnā, te pāoka a tēnā, kua nui. Ka huri poki te kai kari, kia kitea ngā, ngā kūmara kai raro, ka haere atu ngā kaihauhake ki te tangotango mai ngā kūmara, ā, ka hoatu ki roto i ngā kete a ngā kaikawekawe ki te paenga. Ko te wā o te hauhake kei ngā wā o te mutunga o Poutū-te-rangi me te tīmatanga o Paengawhāwhā. Ana, ka haria ngā kūmara ki te paenga kia whāwhātia e, e ngā kaikōmiri kai reira. Ana, ka koa ahau nō te mea ka mārama au he aha te tikanga o te paenga whāwhā. I kī ai ō tātou mātua tīpuna tēnei kaupeka o te tau ko paenga whāwhā. Ko rātou ngā mea e noho ana i ngā wāhi marumaru i te paenga o te mahinga kai. Nā, kia tae ki konei, ka ringiringihia atu e rātou ngā kūmara, he mahi tohunga anō kai reira e noho ana. Ko tēnei o ngā mahi ko te kōmiri. Ana, ko te kōmiri nei he wehewehe. He wehewehe i ngā momo kūmara kia awe te tīmata ki te whakamaroke. Engari nei ngā momo kūmara e kōmiritia ana e ngā kaikōmiri i te paenga o te māra, ko ngā kaiwawe, ko ngā kūmara nunui, ko ngā purapura, ko ngā kūmara toeroa mō te tau, ko ngā pota me, me ngā kao. I roto i ngā, ngā kete kūmara e ringiringi haeretia ana i te paenga, ka, ka kimihia ngā kūmara i whara i te wā e, e hauhakitia ana, i motu, i, i whati rānei. Ka kimihia wērā, ka waiho ērā ki korā. Ka anga atu i ngā wāhi i whara ki te rā. kia tere maroke. Ana, ko ēnei momo kūmara e kīia ana he kai wawe, ana i te wā e whakapapaia ki roto i te rua kūmara, ko ēnei ngā momo kūmara kai roto tonu atu i te kūaha. He aha e kīia ai he kai wawe? Nō te mea kāre e roa, kāre e roa ka pirau. I muri mai tērā, ko ngā mea tino nunui tonu. Āta rūmakitia ia tētahi wāhi o te māra i te pōkai o te rākau nui. He aha ai kia putaia ngā kūmara nunui? Ko te kōrero mō ēnei kūmara, e, he tere pirau i roto i te rua. Ki te kaha nunui, ahakoa kaha te whitingia te rā, kāre he maroke puta noa. Ka hua noho tonu o waenganui kei te mākūkū, koirā te tīmatanga pirau. He aha i nui ai te wai kei roto nō te mea kei te tōia ake te waiū o Papatuanuku e, e te marama kī. Engari ko tētahi o ngā momo, ngā momo mahi mō ngā kūmara nunui nei he hoatu mā ngā whanaunga. Tēnā rānei ka hui te marae ka haria. Ka haria ngā kūmara nunui hei aha? Hei pupuri i te mana manaakitanga o te marae. Nā, i kō atu i tērā, ka kimihia ngā kūmara mutunga mai o te ātaahua. Kāre i tino nunui, kāre i tino pakupaku. Koia nei ngā kūmara e kimihia ana hei purapura mō ngā tipu mō tērā tau. 12 ngā tipu e puta i te purapura kotahi. Ka titiro rātou ki tā rātou māra, ka mōhio rātou me kī 1,000 ngā tipu e hiahiatia ana mō tērā nui o te māra. Engari mehemea he rau ngā purapura kei te hiahiatia e rātou mō tā rātou nei māra, mō te māra o tēnā whānau, ka hoatu anō e rātou tētahi 20 purapura hei whakatipu i ngā tipu, hei hoatu mā koroua, hei hoatu mā kuia, hei hoatu mā tuahine, hei hoatu mā tungāne. Ko ngā mea o runga mai, a koirā ngā mea ka wehea a hei noho i te, i roto i te rua mō te ono marama, whitu, waru, tae noa ki tērā o ngā, o ngā hauhaketanga a tērā tau. Koinei ngā kūmara mauroa. Ka purua ēnei ki muri o te, ka whakapapatia ki muri o te rua, ka haramai whakamua haere, ka haramai whakamua haere. Ko ngā purapura kai tētahi taha, ā, tae noa mai ki ngā. Kūmara nunui ki ngā kaiwawe. E rua, e rua ngā momo me kī, rākau. Kei a rātou ngā rongoā hei pupuri i ngā kūmara i a rātou kei roto i te rua. He kaponga tētahi, ko tētahi atu ko te rarauhe. Kei, kei te rarauhe anō tēnei rongoā e pupuri ana. Āe, hei patu i ngā ngārara o roto i ngā kūmara, āe, te wā i a rātou e noho ana i roto i te rua. Ko te mea pai o rāua tahi ko te kaponga. He āhua raruraru te rarauhe nō te mea he nui ngā pekapeka kai roto, ka ringihia atu ngā kūmara, ka tūtū ngā kūmara, ka pirau ngā kūmara. Nā reira, kia, mehemea he rarauhe anake ka tarea, kia kaha tonu te takahi, kia whatiwhati ai ngā pekapeka o roto, kia kore ai e, e, e werowero i ngā kūmara. Ko te mahi nāianei, he taiapa i roto i ngā pātū o te rua ki ngā, ki ngā rau kaponga. Kia mātatoru tonu, me haere ki te ngahere, ki te tapahi i ngā rau o te kaponga. Ko te wā tika ko ngā wā o te Pēpuere me Maehe. Ka hari mai ki roto i te rua, ka whakatūtū ki roto i te rua, Kua tata hoki te hauhake te kūmara. Ka ūhia te papa o te rua i ngā taha, ngā taha o te rua kia mātotoru tonu me kī tahi, rua, toru, whā ngā raukaponga ki te taha. I raro, e ono pea, kia, kia noho tonu pēnei te whāriki nei. Nā reira, ka haria mai ngā kūmara i waho, me ngā ngārara ngarangara katoa o te oneone ki roto i te rua, engari mā ngā puehu o te kaponga e patu. Kia toe ai a ngā kai i purua rā ki reira, ngā mate tangata. Ko te mahi tino tohunga rawa atu o tēnei wā, he, he whakatakoto i ngā kūmara nei ki roto i te rua, kia pai ai tā rātou noho, kia tāhua ai tā rātou noho, kia kore ai e ngahoro. Ka hauhaketia ngā, ngā, ngā kai o te whenua, ka whakamaroketia, ā, ka haria mai ka, ka tāpaetia ki roto i te rua whakapapa haere. Tāpae. Koirā te ingoa o tērā mahi, tāpae kūmara. Ka haria mai e ngā mea o waho, Ka karangatia mauria mai ngā kūmara i roto i te rua. Engari, mā tāhau i mahi rā kua kore ngahoro. Engari, ko te tāpae i ngā kūmara ki roto i te whare, kia noho tēnā momo kūmara, kore e hinga ōna taha, ā, kia noho rānei ko tēnā ka tāpae anō ki kō ake, ki kō ake, ki te rongo te ihu he pirau kei roto i te whare, kua mōhio koe kei ēnei takiwa, ka tangotango mai ērā, Kia kitea te kūmara pirau, ka whiua, whakahoki atu ana. Na, ka tipu haere ngā tāpae, ka tāpaetia ngā kai ki roto i te rua, ka tipu haere tēnā tāpae, ka auhi anō he raukaponga ki runga. He aha ia? Kia, kia māturuturu mai ai ngā puehu ki runga i ērā o ngā kai. Ka piki haere, ka auhi anō he kaponga, ka auhi anō, waiho mā te wā. Ehara hoki tēnei momo whare i te whare ka oti, kua mutu, mō ake tonu atu, kāo. I ia tau ka whakahou anō i te whare nei, ka whakahou anō i te whare nei, ka whakahou anō. Nō te mea i roto i te, i te tau kotahi, kua maroke ngā raupō, kua ngaro tōna, ōna kaha ki te pupuri i te mahanatanga, me kī ngā wā mahana o te raumati, ko tēnei te wā e mahia ana tēnei mahi. He mahi ātaahua tēnei, ka tangohia ngā heke, ka waiho kia maroke, ka tahutahuna ngā mea o tērā tau, ka tīkina anō he raupō hou, ka whakahokia anō ngā heke, ka hoatu ngā raupō, ka uhia anō ki te oneone, kua tae mai, kua tae, kua tae ki te wā mō te hauhaketanga e whakahoki ki roto. Nā reira ēnei mātauranga katoa o te ao Māori, o te ao taiao, e purihia ana e ō tātou mātua i roto i a i a rātou mahi. Ka koa mātau, ngā mea kei te āhua mau ki ēnei mātauranga, ki te whakakotahi mai ēnei mātauranga ka tuku atu ki ā mātou tamariki i haramai te whakarongo. Ko te koa tino nui, me kore e, e, E whakaohoohotia ngā ngākau o tēnā iwi, o tēnā iwi kia hopu i ā rātou nei mātauranga. Katoa, puta noa te ao Māori, ā, kia noho hei puna mātauranga mō Aotearoa me ngā whakatipuranga kei te haramai. Pai ēnei moemoeā ki ahau. Me kore tūpono ka puta, ka koa. Kia ora. Kei taku whatukura, kei taku amo kapua, kei taku matua e Wirumu. Tangi tīkapakapa te ngākau kua riro ki a rātou te huinga o te kahurangi. Ka pēhea e mātou te hunga kua mahue mai i tō hukanga waihoe e mutu ai tēnei rangikanetanga kua toko ake mōhou. Māku tonu te kī atu, tē taea te kaupare, tē taea te pakuaha tēnei pūkatokato e ngau kino ana nei, me te aha anō e te pāpā, moe mai rā i te moe whita, tē whakaarahia. E kore mātou e wareware, e kore hoki te puna o te aroha e mimiti noa, e mimiti noa. Nō reira, e te tuhi māreikura, moe mai, takoto i roto i te kauawhiawhi o te wahi ngaro, te kāpunipuni a kui mā, a koro mā. Ka whai whakaaro hoki ko te whānau pani. Nō reira, awhi koroko te teira me ngā uri mokopuna, te hoa rangatira o tō pāpā a Barbara, otirā ngā urukahika o te whānau Rūtaia, te whānau Apanui whānui tonu. Ko tāku atu ki a koutou, kātahi rā te tangata matatau i ngā mātauranga nō tua whakarere te whānau Apanui. Nōna kē te whakaaro rangatira ki te hanga tēnei kiriata, hai aha? Hei taonga mō ngā uri whakatupu mō ēnei rā, mō ngā rā kei te haramai. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, a tēnā tātou katoa.